Hoy vamos a ver cómo se ve de adentro de la nevera. ¿Y sabéis cómo lo voy a hacer? Sí. Mirad. Es que acá hay un botoncito y se apaga. Pues sí. Yo voy a poner el teléfono aquí y lo voy a cerrar. En 3, 2, 1, ya. Y ahora